Mwikaikane bulungi. Sabo Omugalatia. Sabo. Senga. Oli kuidukira ebaluwa yetwale etanga tulikoba. Nze mwene oba oliko bole. Ndikoba iwe twakuli. Mangola alikwira mu byange. Aleke kwira. Isano lingi. Twalete ebaluwa nga tulikoba nti 18 olwaleero olw'omukaaga enabitende butabaala tuli kuleeta omwagalwa engaleta amaanyi okubeerange mwani naze mwani naze puresa enkubye obanga awo nga weena oli Yuda Isakalioti nga wandya mwira olukwoti Chamo maiso. Kusaba kunsonyiwa. Butindi kukoba. Nyabo. Tikanje ntekugagodange bulungi netegereze oyo atulesa olwaleero luno. Kiki ekikwetaagisa mwani naze? Nikwetaaga transport yange. Noni nsobola kukuba voice mu? Special forces, special duties in Entebbe. Yes. Mutamanyi. Kube noni banono mwani naze bamutwale. Ayo malagaleka kansoke ntuke kwao. Ndikwewonyanga nga n'abandi obagabira apokipo nga bazira visa na passport. Oira niba ino bona. Oyongera kunabali kukyalo okwo. Ondibira ni LC1 wamletagano. Nirwe choida naye. Bino manga beja kugabanga tini wo biguze. Siganga mulincha kwagala. Senga tumbamu. Kalonvira. Nga senga amaze okwinonola byayidi ku mwami oba amwidi obabe. Mukasera kano yayirayo okuba nga ate ayirira irala ni mwana muwala Rachel. Kabebi kamami akaboneka obulungi mu butuufu Rachel. Yanumye ino yayambaire white ne green ngate makeup yabaire aboneka bulungi kabaire ni smile nga wa smile nga toyenda alekere yabaire musanfu era katunumirwa akaseera kano fena.
nti mwidi okugeya ekirabo kye kiriwo wano idde ogeya ekurekyo oyo azena ani nakyo baba aye nga bw'ogeya onooba otandikiraga for sure baba eri yana ava okunkoba ati ffe twena twaliwo okunga amata ebiseera ebyo omukobi nti lwaki Omugalatiya kyayo omukalu baba osobola okugeyako omwana wange oyo baba abaire ali kumugeya ali saidi eno yakoba ati oba oli kuwulira saidi eno obwevu n'obwo bwene ikadaali emugiremu atukubire ku saluti saawe saidi eno saluti muleke kumanira mwana wange ninza ali kwogera naye engoye ndayambaire nendo school fees de namutaamu okaire munaana abwambaire ireyo oyo n'omwana wange Rakeeri olina kyemumukobaku baba tuli basimu butama nakwebaza omugala naawo tukubire ku kadambo rekyo abaana abawala nga bambadde nnyo ebisigo balya birye omugala noono mwene David gwe yalootanga David natambulaku naye twajja mu workshop twatuuka eyo mu bwire wagati yasituka yako Rachel ng'ali kuloota nakoba kakkana tujja kgendayo mukama yeebazibu mukayire ako omwana wange oyo baba wakusiimibwa oli kumubona bwayambaire buli gwobise naye yena atambula aida asiime bana ba bodyguard mujje munweze security ng'aba ate ntyere bonabona baide okusiima olwonga Rachel atuse Senga yakoze obugwe obw'okujja yaba nga atoolayo Mr. Handsome wa Rachel akaseera kano kaba kayisano anti Rachel aba yesunga okubona ku David era bombi buli omu aba yesunga obona ku mwine bakyakaire olwoni yamutaako n'ekimuli ekiraga nti ate ye aswikulime ku bageni abandi anti naaba ow'ensonga. Bana abataka b'ebutabaala olwaleero luno lwe tuyidde okubalaga omwami waife omulungi gwe twalonda mu bangi nga ni David obugalo olwa Rachel abe wange mukuba engalo twebaza nti
mwebale ino mwebale kwida mwebale kuwesa kitiibwa amaka gano genda bageni bano bajja bano bayira omulenzi kubiraku abantu ku ddambo akuba kigaiga kubiraku abeewo ddambo akubanga omufuni senga kyamisa omulenzi oyo nawe ne David thank you so much. Baba